Umbono olusizi ongawufanisa nomdlalo kamabonakude owudumile usithi hlala kwabafileyo owendoda ekwakuthiwa ibhubhile ngempazamo. Kubawo uNtsokwana usuku awajikiswa ngalo kwindodla kusithiwa akasekho lusamphathisa ngomvandedwa. Xa ndifike Home Affairs intombazana esebenza phaya yaprinta out ezinto ndiziphetheyo, i-death nezinye izinto ezinala mantombazana avelayo neemoshwali ezikuthiwa bendilele kuzo. Ndiphila kabuhlungu kuba ndihambe ndikhongozwa apha ezindlini. Unkosikazi wakhe naye uthi iyamchaphazela naye le ngxuba kaxaka. Ubomi bona bumile nam noba ndiyofuna ntoni eziofisini kuthiwa hayi kaloku ngumhlolokazi kukho into efuneka ndiyifilishile kuthiwa mandifilishe phaa ebuhlolokazini. Ubawo uNtsokwana uthi kudala esehliswa esenyuswa ngamagosa kaSasa no-Home Affairs kucentane kungekho mkhondo. Isebe lemicimbi yekhaya ephondweni lingxengxezile lisithi lo mba uza kulunga nangona ungathatha ithuba ngenxa yeenkqubo zabo. Njengoba uyizise kum uzawufuneka ngengondi balandelele, uzawuphinda okanye iclient iphinde itsho, and ndiyayicenga ke ndiye ndiyicenge ke-client in such cases uba hey ndikhumbuze isundonxene ukwenzela mna ndipestarishe lo ungadenzento. Utata siye samthatha i-application yakhe ngokwale regulation 11.1 to understand uba kule payment cycle kaSeptember utata uza kwamkela, kodwa kuza kwamkela imali yenyanga enye. Uzawuthi ke xa kubuya impendulo kwa-Home Affairs ethi ngokwenene utata bakwazela uyiprova into yoba uyaphila kwaye le minwe ibithathiwe yeyakhe, le asente yendodla imhlawule utata lo ukusukela ngoJulayi kulo nyaka upheleyo. Ubawo uNtsokwana uthi lo qulukubhode uyidlikidlile impilo yakhe. Thule joka kwiindaba ze-SABC ndikucentane.